Venga, Marcos, tú puedes, mijo. Supéralo. Supéralo, mijo. Ay, qué rico ronca, mi rey. Qué rico ronca. Un piquito, papá, un piquito. Ay, qué chulo piquito, mi rey. ¿Cómo andas? ¿Estás bien? Sí, está bien. Se nos va. Amárralo. Se nos va. Marco. Se nos va. Ay, qué rica el amigo. Ay, cuida la verga. Venga, tú puedes, mijo, más. Venga. Ay, güey. ¿Qué traes aquí, mijo? Se nos va. 1, 2, 3. Saca el león, mijo. Saca ese león que tienes adentro, mijo. Guapo. Saluda a la cámara. Vas a ser famoso. Hola, yo soy ¿Quién eres tú? Preséntate. el guaporro. ¿Qué día es hoy? Soy honrado, trabajador, hogareño, sin vicios y sobre todo estudioso. Y también lavo, plancho, cocino. ¿Qué estás buscando? ¿Novia? Sí, busco novia, busco una chiquilla. ¿Cómo te gustan? Ya tú sabes. Anyway, ¿cómo? Es un programa para hispanos, no hablas inglés, por favor. No, a mí no me importa si usted sea gorda, flaca. No me importa, no me importa. Con tal de que me quiera. Yo, a la persona que me dé su amor, yo le doy mi corazón. ¿Pero qué atributos tienes tú? Descríbete. Ya te lo dije, güey. Guapo, soltero y sin compromisos. Guapo, soltero, sin compromiso. Lavo, plancho, cocino. Soy tu chef de un restaurante italiano. O habla en italiano y todo. Whatever. O sea, no mames. Sí. Look in my face. Sí, aquí está. Look in my face. O sea, mira mi cara, pues están bien en español. Sí. No me importa agarrar chichitas y todo. De lo que sea, no importa. I love you, baby. Es lo mismo. Yo sé que voy a encontrar. ¿A quién quieres más? ¿A la ecuatoriana o a la mexicana? ¿A quién quieres más? ¿Ecuatorianas o mexicanas? Lo que sea. No, lo que sea no era opción. Era mexicana o ecuatoriana. Mexican pie. 100%. Mexican pie. Soy acapulqueño 100%. Aquí eres la Centroamérica. Arriba la arriba la progreso. ¿La progre? Es que eres de la progreso. Lupana, ¿cómo está? Es mi madre. Como Santa Elena, vieja pero buena, güey. De todo. También. De todo. Mira, cálmate. Seguimos con el canto de mijo. Venga, mijo. Tú puedes, mijo. No te nos vayas, mijo. Venga. ¿Estás vivo, hijo? Sí, está vivo. Venga, mijo, tú puedes, Más recio. Eso, mi rey.